Zulomhleli njani ke lapha ngumthembo sithembayo Gibbs Dube liyangazi abaningi benu lapha ke sikhuluma ukuthi kumele lenzeni nxa lifuna ukuthi lisithumezele ama video okusitshela ukuthi lizavota kumbe kalisoze livote kuchipe okunye okumangalisayo ukuthi ukwenze khonokho nangu wothi ngilitshengisa ukuhamba njani uyashaya khonapho ke ku VOA Studio 7 ube sufitizela ungazani icamera ungakufitizela kuyicamera khonokho kuyakutshengisela phela icamera ukuthi usukhona antu yabona makade simna sengikhona mina ke uGibbs Dube ngizavota kumbe asoze ngivote mina ngizavotela ixoxo kumbe ngizavotela iVisa kumbe ngizavotela uzibani bani ukhulume la ukuthi wena uzavotela ubani nxa suqedile khonapho ke sushaya ke lapho sithi tshi ungavela ushaye khona mpana ke sokuphuma ke wena phela susizimele kuhle mnandi ube suthumeza phela ungakhohlwa ukuthumeza asithumezeni libone nakho phela sengithumeza ube sushaya ke khonapho ukuyi-arrow lokuthi shu nakhona phela hambiyani sokuphelile uzavota kumbe awusozivote tshela mina thumezela phela bye.